Nii, vaatame siis järgmist ülesannet. Meil on öeldud, et jalakaja liigub ühtlase kiirusega 1,2 meetrit sekundis. Jälle paneme paika kiirus. V võrdub. V võrdub 1,2 meetrit sekundis. Ja on öeldud, et ta läbib mingi aja jooksul 5 kilometrit. S on meil 5 kilometrit. Ja vaja leida on meil millise aja jooksul? T. Olema on meil sama. V võrdub S jagatud T. Ja nüüd peame me T sama võrdusmärgi ette üksi. Nüüd on siin mitu võimalus, kuidas see teha. Aga kõige lihtsam võimalus on kõigepealt viia ta murrujoone peale. Eks siis viime ta murrujoone peale. Selleks, et ta murrujoone peale saada, selleks tuleb viia ta teisel poole võrdusmärki. Nagu me teame, et see, mis on murrujoone all, mis on, läheb teisel murrujoone peale. Ehk see, mis on jagamistehtes siin all, peale läheb ta korrutustehtes. Tuleb V korda T võrdub S. Ja nüüd vaatame edasi. Nüüd on vaja T jätta siia pool üksi. Selleks tuleb V siit ära viia. V on siin murrujoone peal. Teisel poole läheb ta kuhu kohta. Murrujoone all. Õige. Tuleb T võrdub S jagatud V. Ja meil on olemas valem, mille järgi lähtida. Nüüd siin aga näeme jälle probleemi, et meil on T pikkusel kilomeetrit, aga siin on meetrit. Järelikult need tuleb ühtsustada. Ja alati kehtib reegel, et lihtsama teha olete suuremad väiksemaks. Ehk siis, esiteks teisendame ühikud. Teisendame ühikud. Ja tuleb S võrdub 5 kilomeetrit. Ühes kilomeetris on mitu meetrit. Ning vastus 1000. Järelikult tuleb 5000 meetrit. Teiseks. Leiame läbimiseks kulunud aja. Tuleb T võrdub 1,2 jagatud 5000. Ja see võrdub. Oi, siin ma loomulikult tegin valesti. Miks ikka juhtub? T võrdub hoopis. S on ju murrujoone peal. Tuleb 5000 jagatud hoopis 1,2. Nii, ja paneme numbrid kalkulaatorisse. Ja vaatame, mis meil vastuseks tuleb. Neli, üks, kuus, kuus, koma, seitse sekundit. Nüüd aga, see on siis sekundites, aga see 4166,7 sekundit ei ütle meile mitte midagi. Tuleks teha ta millekski suuremaks. Ja esiteks võiks teha ta minutiteks. Mis me selleks tegema peame? Palju on sekundis, või ühes minutis sekundeid. Ja vastus on 60. Nüüd, mis ta arvad, kas me peame jagama või korrutama 60. Et saada väiksem number, kui loomulikult jagada. Jagame ta 60 läbi. Tuleb 6,944 minutit. Ja seda on ka palju. Teeme tundideks. Ja jagame selle veel tundi 60, et saada tunde. Ja tulemuseks on 1,15 tundi. Rõhutan seda, et 1,15 tundi ei ole 1 tundi 15 minutit, vaid on umbes kuskil tund ja 10 minutit. Seda tuleb siin arvestada. Ja vastus, jalakäija
jalakäija liigub. 1,15 tundi. Selline ülesanne siis.